Good morning everyone, welcome back to my new video. Dahnai tabukno phungni mai twi chabainai pai paikha ang. Tini chwng ayang Koiramura o thangnai. Thangnani karon hwnkhe babani je birthday 4 tarikgo hwnkhe ba ayango khobor rwgwna. Khobor, tamhinai pisongno hwnkhe nokni gana gini borokno khobor rinani. Hwnkhe khwnani phainai chwng. Hwnkhe ba tini horsa tongwi phaisino hwnkhe ayang bui nana bo khatangjagwi tongkha adolongno hwnkhe ba twlangwi thangna hinwi khobor bo rwtwi hwnkhe malai bo phaiya hinwi. Baba khe tabuk thwi bachao. Hwnkhe abono bo thujani khe ang khe mai twi chaya hwnwi pai pui paikha. Gori rok dai dui paibaikha. Khwnani phainai hwnkhe baswk tam ri le naliya. Diapers duita hwnkhe tei bini kamchwlwi coat rok hwnkhe suit aswkno. Hwnkhe tei khe pant rok moto nangliya ayang tongo. Bupha bwsa hwnkhe yang juta kalai tongnai. Tamo kalaikha? Ei, baba. Bayang thanai? Ganji kwtal chumjak. Tamo ba? Ni nang malai phikideng saka o. Thana khla. Lengo ang thani kwrang di. Dadi. Hindi. Bhal phone hai ka. Panthor waisa kwchak thaka bwlase. Kwkhwrang kwkhwrang tongmani mai rai pai kha kwbang. Kwchak khai thaka. Mwchang mani, mwchang mani. Dek bisingo hapjak khalai. Ei, baba. Khal kwrwi. Jogo mairung. Kwrwng no nwng bo hasi khai. Nahadi. Oi, phatwano. Nwng abo habri painai. Ready bo. Ready bo nana na. Ready. Good morning. Tini khe next day chwng oro phaimani. Tini mai kwtal barogwi nana no bo osti barogwi nani. Abo ani amani, mane yang ani bwkrajwkni bono ama ta nana. Mai kwtal baroknani no. Mama se songjakya ko. Chwngbo mai kwtal chanai. Ge mai kwtal chanai abono barokna nangan bwla. Ge barogwi paigrana. Aw, haino. Songrana tabuk ta, twi twi paidro bokhok sui. Songrana tabuk. Ama ta rok khalai kya, nai sung phun khe dung. Thajung da. Ada patas kwrwi khu. Mamui se songya ko barok na. Erpor se chaya khuna. Ani sanai ang bo. Tang khaisi naro. Tam naisa borok. Mwtai khe rwbaikha, tabuk mamui songrana barogwi nani, ang bo bai phuitokha phapan mamui songkhe songwi nani barogwi abo phainani. O mai box rwkha, tiyokna nangan hinwi, muma bai simi ya phele, fish nokho bai nangan, hinkhe kare box rwjak, tunga thung hinwi. Ready khaijak bebakno mui hinkha khe tabuk songna simi baki. 11ta baji tongkha, tabuk mai ma se tini tamo hinai emne khe chai de paikha mo, chaya khe chwng nogo se thang paikha mo, tini dati nogo thangnani bazar o hapjaknai tongo tini samung ma. Bazar o babani birthday ni manwi paijaknai tongo tei kisa misa, hinkhe abono painani bagwi dati thangnai hinwi. Hinkhe tini o tamo hinai mai barok, mai kwtal baroknani bo kunu abo kwrwi. Miyan thekhe sajak hinkhe le phapat bachaini samung paikha mo dati. Hotat sa hinkhe ba. Abo tamo hinai, mai kwtal chanani chanani hinwi tei masa barokdi barokdi hinwi hinkhe ba aboni bagwi phat phat hinkhe phungo hinkhe abo songwi paijak. Mui masing aundru. Hingke abo bai se chaya koi pai paikhamu. Mai khlai ready wngkha. Mo khe a bwtwi bajar. Mo khe to a mui phulkopi bai. Mai kwtal pek kha, kwtal ni bagwi. Talang gana. Gate khol thike. Yang sa tamo nong mani khongmaya da se. Biyang phai gasala papu. Matai, matai. Tam deni da, oi. A khum le. Bimang pu. Beng kwtal ma. Tiba i. Nwng tar bar kha waisphano nana no. Tam bar kha nwng nana no. Oh. Chuwak botol tipu. Rwgranai. Bere gada oro. Twi sat, twi o kabo na, kabo chuwak sla na. O abo bura jama bura na. Jama bo nango sar sanani. Tawo abo twi sar sani. Tul. Tulsi belai phan. Tulsi belai ya. Khum belai na di. Koibar sana po? Okay. Abo yang senar ni twi saka nang. Mo bokna, bok de, ai got ya phang. Wa glass bwskango ta. A twi khoroknwi ta bwskango hadi. Twi khorokjaknai yang bwskango. Bo bai hamna hino. Oi, nol tam kebeng kebeng aro saklen bo. Sadi tabuk abo khaikhe to twi sari kunjo khaikhe da. Engkan. Abano khoro muthoi rwkha, thui tongkha, aini phaikhe no thuna muchungjagwi. Chwng thangchinai kano bo abo, oi. Bazar o thangrani tabuk bo ama bai tongthung. Chwngkhe bazar thangwi manwi tokta khe paijaknai tongo bini birthday ni no, abono pai phaigrana swkang. Hinkhe cake rok kisa nainai bahai design rok hwnkha abono. Hai tongo samung mota moti thangrana yang bachai thaisa khe rwtharwi tongo naisi. Bachai ni ri dogan. Bini mwkhang se nukjakliya oro. Tamo phalnai basa lachijak hai bwskango ri khaijak bo. Kaisa no? Ha? Ba. Mara khaijak no. Tamo ni nukjak le basa. Bo kaisa no? Nini nok ni abo hwnmale phali paikha. Ang nok ni kwnwi ya da. Baba ni to cake order rwgwna oro naigrana bahai bahai bongni oro design tong. Hingya khe ba chwng chini posondo moton rwnai. Ko bong rom hai mang si naigwna ta bong boi. Bong swi kotorma. Kirma singsa sini kirja wala ma kheno. Torman bahai toko pherwi. Onyo naidi ta kwbangma tom lai ko. Bong bong bongni cake boi naigrana oro bahai. Hamjakya khe bo oino nanai ta. Chwng je samani phano. Tabukno ba, ha? Buku. Wow. Birthday ni. Ani shopping phunukgani ang tabuk pura special obono. Ang pura naithokjak suka. Iko. Chodrohar. Naithok suka mo. Bachini dogani. Twi phaimani. Agi sikla phuru tong phuru bo khub paina muchung kha. Hwnkhe ba aphuru tamo hwnai dam khatiya eba khe ba pairwk phainai kwrwi. Hwnkhe ba. Tada! Bachwi song nok kwtal mai chaigrana tabuk. Borok tini nok kwtal bongni paimani, ko udbodon ta nok kwtal hapnai hwnkhe aro thanglai nai tongo tabuk. Yang ama song rokhlaijak thanglai phunukgani nono bo. Besa haplaikha. Ama song. Hello. Mai twi chayakwi phai paikha chwng khe. Baba khe thuisu paikha uko. Aro panda o no khopnwi khoptham bono mai charwkha dal bai. Hwnkhe aswk bai nogo phai thwi paikha. Ama song khe to phaiya kho borok, taknai chwng cha bai man pore ta kaisa bes, er pore ta kaisa bes o ma cha sinai. Takrok chalai rok tong khna. Totra ra ran sainai kuchugwi ma tong sio. Baba ni bo twi ni obostha. Tamani kwchangmani bagwi ni. Hwnkhe abono chesta khai tongo ang bo daily daily vlog tubunani. Hwnkhe abono taknai o vlog o jora twi nung sinai, belai se logwi thangkha. Hor kaham jotono no.